Hello friends and welcome back. Aji 14 October la update di ase. Etu moi eta khara kura tu Lezocha National Highway 29 rasta nutun bana la tu apnan ke update dibo kine ahi kena ase. Moi la piche te apnan dikhia khan tu etu rasta khundia laga ase de nutun. Ephane bi khundi ase, niche phane bi khundi ase, aro main road tu ite, etu center, etu ekta stone crusher la ekta structure dikhi ase, purana la. Main road tu tate jabo koine huni pai ase. To etu la rasta la tu bana la aro completion laga aro ketia rasta khuli dibo etu la update khan tu sob ani kena apnan ke dikhabole try kuribo. To moi la channel te nutun ase koile tu subscribe kurile napahoribi, video khan ke like kuri dibi, share kuri dibi aro comment bi kuri dibi. Etu laga aji 14 October morning laga update tu lamba video bi ani ase de, to etu check out kuribole napahoribi de koine sob ke bi request kuri ase.